lewai henek. Kadang nama pasnya tuh nah. Baju balen, pare bahasanya jurang baganti-ganti kadang juga nempas nah. Orang makanan sugih. Baju karopok aja sugih, baju pisang sugih, seorang bedanya iya kan nah. Lagu to yang kaya makin kaya, yang miskin makin miskin. Oh my paman lah, harap benar banyanyi. Wah, Nih, napa pulang si Din kita? Bilang ada banyanyi sarunganan. kada aku nih kada nopeng lah. Ayo duduk dulu. Warung kosong Duduk aja, duduk aja. Kada orang rupanya. Mana pina berhubungan nak? Saruan. Datang Sarwan. Oh, Di Sarwan. Nang di sebelah jembatan tadi. ada yang nyelamat. Oh, nang di sebelah jembatan. Oh, Haji Udin kan ta. Aku ada sini Sarwan, cuman awak orang lah. iya toh aku nih awak nang pindah kata pinjaman jadi aku pada Sarwan tadi ta. Lagunya harus bener tadi tak. Itu daripada bener keingatan bahari kayak itu nah kayak itu membawa rasa jadi kayak apa lah kisahnya tuh jadi aku tuh sawat mengalamon tuh nah jadi wayah ini itu jadi pikiran bang kada ada nampasnya nabi jualan kayak bang kada pas padahal jika ibarat nang barang itu sesuai zaman juga bang sudah berjualan enggak mengikuti jualan kan jualan wah ini ada jualan online dan offline tenang ya kan lah kalau online tadi kan menjual bisa di TikTok ya kalau leh nah kalau di nenek ya beda kan cuman kada ada nampasnya tuh itu pangannya dah Nama Sugi. nah Sabar apa mana? Artinya piane nasibnya kayak piane. Mun sabar, tapi sabar, sudah mulai beberapa hari sabar sudah kau nih nyoba sabar. Belum ada cirinya. Garis tangannya belum sampai. Jadi menurut BPJS, Badan Pusat Statistik, Biro Yang- Pusat Statistik. ya biro, nah BPJS itu kesehatan. BPJS. BPS, BPS, bukan BPJS, pada dengarku BPJS tadi. BPS. Nah, menurut BPS ini bahwa Badan yang Pusat Statistik. miskin di negeri kita ini kedah hanya pian. Artinya Aku nih kan miskin, sampai tujuan lagi, menyumpah aku, nah. Artinya yang menerima zakat. Tahu, menyumpah warang. Cuma tak masuk asnaf nang leben tuh, lapan deh. Jadi apa tadi aja? jadi sekitar 8,57% atau 24,06 juta jiwa di negeri ini masih miskin. Jangan tersinggung, memang paman ini artinya orang-orang yang ini kan memang harus di ekonomi itu memang ada apa dikategorikan seperti itu. Kayak sasaran pembangunan, sasaran ininya pelayanan itu tepat juga. Artinya pian di negeri kita itu sekitar situ. Walaupun secara statistik angka yang dipakai itu adalah garis kemiskinannya itu termasuk rendah banget nih. Nah, sekitar penghasilan ya dianggap miskin lah di per individu itu Bapak. Standar 20. miskin. Standar miskin. Kalau yang ulun tahun ya 20.000 rupiah Sehari sehari bila penghasilan satu saya. jiwa. Satu jiwa. Mun pian besi 5 berarti sekitar 100.000 tuh kalau di atas itu kan dianggap layak masih. Oh, Di bawah iya, itu, iya. nah dianggap sudah layak karena artinya taraf hidup 20.000 itu di negeri ini kali cukup. Nah itu kalau di bawah itu. Oh iya. 20.000 tuh bila anak berdua sekolah habis tak anak akan sampai lagi nukar badas nukar iba. Iya. Lalu kenapa gerang penyebabnya maka uji japian tadi aku suka baca aku dengar tuh je Indonesia ini termasuk negara nangka 6 ya nang miskin kira mendapat pendapat apa penyebabnya nah Oh, itulah mana? 6 lah.
Wah, Uja haber. asa banyak masih. Keenam paling tinggi kan dari bawah. Pokoknya keenam gitu. Urutan ke-6 negara miskin Mantap. gitu. Miskin. Mantap dia data pamannya ya. Ini ujar juga. Intinya kan kita suka dapat mandir wara. Jadi anunya tuh mana itu? Ah. Itu ngarannya itu kayak jar lagu pian tadi tuh Bang gitu. Jar pian tadi kan lagunya Yang kaya. makin kaya kan, yang miskin makin miskin gitu. Nah, kenapa nang kayak itu? Nah, itu ngarannya mana? Itu karena pengaruh sistem sebujurnya. Umumnya kita nang langsung tembak ke sistemnya. Nah, jadi sistemnya, sistem ekonomi yang diterapkan, yang kita pakai hari ini, nah, baik di negeri kita maupun di dunia pada umumnya itu memakai sistem kapitalisme aja orang tuh itu. Sistem kapitalisme tuh itu. Sesuai artinya di sistem kapitalisme tuh sarabanya itu sebujurnya ya pikirannya tuh kayak apa, menumpuk duit, menumpuk harta gitu lah. Duit. Itulah gitu. Ya, pikiran duit generos. Gitu, nah. Ya bejar. Nah, akhirnya kalau udah kayak itu lalu kemudian nang kawa becari duit itu kan ada seberatan orang bujurnya kan gitu. Nyata. Ada orang nang kuat becari duit gitu, becari harta, ada yang kada kuat gitu. Gitu. Akhirnya apa kalau ini dibiarkan alami mana ini? Alaminya nih kita nih ibaratnya bersaingnya alami itu, maka pasti akan terjadi yang jadi lagu pian tadi itu. Nang sugih makin sugih lah. Sugih kan ya sudah sugih, udahnya bisa mencari harta, mencari duit gitu, tambah sugihnya itu. Nang miskin sudah kada kawa, orang tuh kada dapat akses gitu nah. Kada ada lagi. Modalnya kada ada apa. Gitu. Atau kalah bersaing. Kalah bersaing. Pokoknya Kalah di bersaingnya. dalam hal apapun ya kalah gitu sudah gitu. Ya. Ini maka ibaratnya orang kayak itu ya kada kawa lagi aja dapat. Iya. Maka berada di bawah garis tadi tuh. Iya. Nah, itu di bawah garis nang berapa tadi angkanya tuh. Namun garisnya tuh dinaikkan sedikit banyak pula. Banyak pula. Ini permainan di garis aja. Garis aja. Gitu. Menentukan orang miskin lawan kada itu cuma di garis. Nah, Siapa nama ulah gadis yang gitu juga ada hilangkan gitu. itu nang harus kita takuni. Siapa nama ulah? Iya, kalau ngintau nanti takutnya ngintau nak ngang. Ulah garis ini. Gara-gara garis tuh bang kita jadi nomor 6 tadi. Jadi modelnya gitu naik kita tuh ibarat membadu secara alami gitu kan, yang kuat lawan yang lemah, petinju misalnya kelas berat lawan petinju kelas Ringan. bulu. Kelas bulu. Bulu nih ringan pada ringan lah. Jika kelas kapas kayak Itu diadu pasti kalah kan yang kelas bulu itu. Iya. Itu karena itulah kalau alamiah gitu nah sementara itu seharusnya kan supaya ini kau berimbang gitu karena harus ada peran tuh. Peran kada cuma dari individunya aja, dari orang per orang aja gitu. Namun orang per orang tadi nang kelas berat melawan kelas ini tadi diadu ya kalah Nyata kayak ini kalah. Iya betul. Nah, kalah itu muda. juga orang nang kaya nang sugih banget gitu. Diadu orang nang susah banget gitu. Ya tetap baik kalah nang susah nih. Ya, Jadi kalah selamanya nang susah nih jadi buruh terus gitu. Iya. Gitu. Cuma dia kayak orang dagang gitu jualnya. Gitu. Sama kayak tujuan gitu. Jadi siapa nang kuat, nang menang kayak persis kayak dihukum rimba gitu. Iya. Nah, ini yang kuat, ini yang menang gitu. Gitu. Nah, ditambah lagi misalnya Pak. Mana apa itu kan tadi personal tuh individual gitu. Artinya individual tuh perorangan gitu nah itu. Nah, ditambah lagi misalnya kalau ada kebijakan atau peraturan nih gitu. Oh, kebijakan apa ubah maksudnya? Kebijakan atau peraturan Yang lebih pro orang sugih lawan yang pro kapitalisme tadi gitu. Nah, itu lebih bahaya lagi mana? Kapitalisme itu tadi yang duit tadi kan gitu kan. Duit-duit Iya betul. Nah itu misalnya zaman dulu tuh kan ada ngarannya BBM tuh kan disubsidi kan gitu ya. Iya. Misalnya tuh itu disubsidi. Tadinya misalnya lagi itu disebut jor. Nah habis itu dicabut loh subsidinya gitu. Iya bujur Jawa. Nah misalnya kan
misalnya sebelum dicabut subsidi itu 8.000 misalnya harganya. Tiba dicabut subsidi jadi 10.000 gitu. Kira-kira nang di garis-garis ini tadi kan bertambah nih pengeluaran 2.000 kan. Iya. Kawalah kita mengurangi minyaknya makai. Terkawa. Jalan hari-hari gitu. Minyak 20 pal to salitar. Tetap pasal kita. Karena kalau dikurangi, itu juga jalan. Kalau misalnya 10-nya makai minyak, ya Allah 10-nya pakai bensin campur kan. Campur etanol. Campur tunjuk, kayak campur banyu, kayak kau nak Campur etanol. supaya irit minyaknya tuh le. Karena jadi mula artinya penambahan pengeluaran 2.000 tadi misalnya dari minyak tadi gitu. Dari minyak itu kan bertambah pengeluaran kita nih. Iya. 2.000 itu menambah berat lagi tuh ekonomi itu. Itu yang awalnya tuh mulai kawa bertukar baras, kawa bertukar iwak nang nyaman, kurang pulang 2.000. Misalnya seharinya nukar seliter aja tuh itu 2.000 kali 30 hari berapa tuh? 60.000. 60.000. Itu. Nah biasanya seminggu kawan korah ayam mana kawan lagi lah. Nyata barit, bang. Makan wadi. Harga belerang. Oke itu bang, jadi kebijakan dari sistem misalnya kayak BBM tadi itulah itu. Berarti dua ngintal aja kan jadi salah satunya lah. Ya, jadi secara personal atau perorangan tadi ini mengolah apa yang kaya makin kaya, yang miskin makin miskin itu terjadi. Kenapanya terjadinya kayak itu ya karena diadu tadi bang itu. Oh iya. Angkat lawan nang lama. Diadu. Emang ada bang kena peran wasit di situ. Iya. Wasitnya siapa? Wasitnya dalam sistem kapitalisme itu namanya negara gitu lah. Oh baik. Negara tuh jadi wasit gitu lah. Nah, diatur supaya jangan tapi mehinyek banget gitu. Ya, cuman kadang-kala kan negaranya dia pakai sistem kapitalisme itu gitu. Nah, nang banyak tuh kan gitu. Akhirnya negara tuh mulai aturan pakai kapitalisme juga gitu. Nah, itu yang lagi benar itu. Nah, ini yang memperburuk lah itu masalah ini gitu nah. Ya kayak itu kan gitu. Ya, jadi mennya sudah kebijakannya berpihak ke kapitalisme juga tambahnya emang kaya makin kaya makin miskin tadi itu. Iya. Amun kemana le amun mendengar penjelasan nang beliau nih kelihatannya tuh negara atau pemerintah kita, pemimpin kita hari ini tuh dalam kapitalis tuh lebih berpihak lawan nang sugih kayaknya pada nang miskin. Itu ujar Andika. Tahu tuh kok nih beliau nih. Andika kita mendengar. Menurut beliau tapi ini pemahaman kok mendengar penjelasan beliau tuh. Tahu coba tahu nih beliau tuh. Wasit orang enak. Tapi le dari negara wasitnya kada kawan pada kawan itu takut bukan luar. Mama itu aku memaham nang disambet beliau. Iya. Negara ini lebih berpihak lo nang bubuhan nang sugih itu pada lo rakyat kelihatannya tuh ketika subsidi dicabut tuh. Tapi kita mau memandirikan juga tadi sistem demokrasi kapitalis teh bilang kada habisnya bang. Iya kan lah kada habisnya. Mun dalam Islam tuh kayak bang, ini beliau nih ya nih lulusan Darussalam juga pada seingat kau bahari sawat nah kita kami semua nah lulusan buka iya ulun sekolah biasa aja bang nya kayak itu alim tak nya ilmu padi jadi masalah ini yang seperti yang Ustadz sampaikan tadi ulun panggil Ustadz, sidin penampilan bang Ustadz. Iya lah, padahal gini sak, apa mangelotok bener Arab gundua kita. Iya, betul. Jadi ya beliau tadi sebagaimana garis kemiskinan tadi kan bisa dipermainkan, naik turunkan, sesuai kepentingan penguasa kapitalis tadi lah, Ustadz. Nah, itu artinya apa? Malah jadi apa istilahnya garis kemiskinan tadi jadi seolah-olah bisa diatur. Oh kita nih hendak berapa jumlah orang miskin itu? Hendak berapa persen? Diatur garisnya. Berarti oleh si wasit, ya kalau jadi sini deh. Ya kan lah. Sini yang tadi wasit itu ya negara aja sih deh. Nah masalahnya sekarang itu dalam standar Islam itu seperti apa? Iya makanya buat takunan pian standar Islam itu kayak apa? Kayak itu nah. Yang bertakun kaku pulang, aku tiba takun kapian.
Nah, iya. Nah, dalam Islam itu kan sudah dijelaskan bahwa ada memang aturan-aturan dalam Islam itu yang kategori yang miskin, fakir itu kan ada. Jadi sesuai dengan apa? Lebih jelasnya kita ke Ustadz aja nih yang mana? Nah, Ulun lebih yakin ke Ustadz nih yang menjelaskannya. Apa Ya, Pak tadi Ustadz. kisahnya apa, Bang? Standar Masih lawas kan? dalam Tetap aman. ini masih lawas lagi. Kebetulan kan nih anak bangannya kalau hujan. bicara di kapitalis kan sebenarnya bisa naik turun, apalagi tingkat dunia kan menentukan saya ini, Miskin dan negara kaya. ini menentukan kemiskinan saya ini. Kalau Islam kan ada standar sendiri, kayak apa lah standar? Iya, iya. Emang kalau standarnya beda-beda ya repot gitu lah itu. Ya, emang harus ada standar gitu. Iya. Harus ada standar, angkanya berapa bang orang tuh disambat miskin gitu. Itu makanya kan di syariat itu kan ada yang berhak menerima zakat, fakir, miskin kan. Iya. Nah, itu kan pasti ada standarnya itu. Iya. Dibuka kitab aja kan kena itu. Ya, pas bulik kena minta buka kanan paman itu. Jadi takut standar miskin itu apa itulah. Kada aku jadi petakon kan jepian Jesidin tadi pakai miskin itu dapat jeket. Aku tuh kadang mengharapkan gitu lah, kadang mengharapkan cuman ini tampil ada haji itu lah masa itu kita dah. Pak Haji ini itu kayaknya nisabnya Tiap tahun sini, tiap tahun jaga. Aku tuh kadang mengharapkan haji lah itu namanya. Si Dini martai berdagang. Iya, iya. Cuma di Bali ada sarak juga lah. Ada coba. Jadi mau baca dah. Nah itu ada kriterianya mana itu. Kita jelas aja tuh di PK itu kita pikir fakir itu apa ya. Iya. Gitu. Miskin itu apa itu. Iya. Habis itu berapa yang dipunyai atau dimilikinya itu pada saat dia bisa disambat miskin gitu lah Iya. itu. Nah itu sebenarnya bersifat tetap gitu lah itu. Iya. Nah, kenapa? Karena mengacu pada kebutuhan dasar daripada manusia itu menjadi kita itu kebutuhan primer gitu. Iya, Gitu. iya. Kebutuhan primer kan pangan, sandang, papan, kan makan. Ada pangan tuh makan berarti lah. Ada makanan, sandang itu pakaian, Oh, pakaian. papan itu rumah, itu Oh, papan tempat rumah. tinggal gitu. Berarti yang mau rumah beton tuh lain berarti lah. Sugih ngaran. Oke. Kan papan jauh kan papan tuh iya kan lah. Ya, ada masalah bahannya, Bang. Oh, Istilahnya Oh, papan. istilah. Berarti perlu diubah tau ngarannya papan beton lah. Sambatannya kayak itu. Iya. Yang Yang anunya. pulang gitu. Nah, habis itu punya hendak supaya kita itu kada tapi naik lagi tingkat angka kemiskinan itu bahkan sampai misalnya di masa Khalifah Umar bin Abdul Aziz itu kan bilang hendak ada lagi orang nang miskin yang menerima zakat nih gitu ya. Iya. Gitu. Bilang kada ada lagi itu. Iya. Nah, hendak kayak gitu itu maka sebujurnya itu di dalam sistem Islam itu di dalam Islam tuh mana syariat Islam itu ada Iya. mengatur masalah-masalah ekonomi ini gitu. Oh diatur bener lah. Kalau tadi yang mengolah kesenjangan tadi di kapitalisme itu nang kaya makin kaya nang miskin makin miskin ini karena salah satunya itu adalah kada ada batasan orang tuh bisa memiliki apa itu nah itu. Atau yang di dalam konsep Islam tuh ngarannya kepemilikan atau milkiyah gitu. Nah, jadi di dalam kapitalisme tadi yang kita bahas tadi itu kenapa bisa terjadi nang kaya makin kaya nang miskin makin miskin itu karena ibaratnya tuh siapa boleh memiliki apa itu lah itu ya. Nah, jadi siapapun boleh memiliki apapun itu yang mula senjangnya tuh luar biasa itu lah ya. Mau ada duit leh. Tahu apa deh? Oke. Nah kalau dalam Islam kan siapa memiliki apa ini diatur gitu lah. Oh. Makanya gitu. Nah, makanya dibagi di syariat itu dibagi 3. Kepemilikan. Yang ngarannya kepemilikan itu, nah ada yang ngarannya kepemilikan individu, kepemilikan umum, kepemilikan negara itulah itu. Oh 3 nah. Nah, amunnya di kepemilikan individu, kepemilikan perorangan tadi itu, maka tuh bebas saja sebujurnya. Biar nak bisi warung cabang 1000 warung misalnya, ada apa-apa. Amin. Gitu. Maksudnya ulun tahu sih lah. Ya. Mau bisi amin alhamdulillah. Paman berapa cabang dah warung nah? Warung Paman Diren ini berapa cabang dah?
ngene pandir bisa bener-bener. Ini Ada kada sabuting. mamun sampian membuka banyak, pamannya kada menyalahi syariat masalahnya. Itu misalnya pian anak bisi rumah lebih dari satu, banyak pian bisi rumah, kada apa-apa. Mau bini dua bang berapa lah? Enggak, kan Tetawaan. kan memilikan individu. Anak bisi apa Motor. misalnya, Ah. nah itu individu juga. Iya. gitu lah. Iya. Oh, bisi motor. Tapi ada pemilikan apa itu bebas tuh, anak memiliki apapun bebas saja. Habis itu yang kedua kepemilikan umum. Pemilikan umum itu artinya semuaan orang tuh, nah semuaan kita manusianya, kita masyarakat ini itu artinya secara bersama-sama memiliki itu gitu loh. Nang sugih na miskin memiliki kita. Sama, Ampun, bersamaan. Misalnya barang-barang tambang misalnya itu. Oh kita gitu lah. Barang tambang, minyak gitu ya itu, hutan gitu, dan sebagainya lah itu. Itu adalah kepemilikan umum ngarannya gitu. Nah, jadi bersamaan kita aturan di situ gitu. Seharusnya. Seharusnya itu Islam. kada. Nah, itu kada boleh Dikuasai oleh dimiliki haji, no? atau dikuasai oleh individu tadi. Individu. Nah, oleh perorangan gitu. Kada boleh deh. Nah, itu yang mula sugih sebujurnya. Nah, Jauh bener leh. itu nang mula sugih. Lain neda. Nah, artinya kalau misalnya itu dimiliki umum tadi itu dikelolakan oleh negara itu Iya. hasilnya dibulikakan negara umum gitu. Sah gitu sugi ya, berarti kan masyarakat. Nyata. Paling kada mana mun kada sugih juga di atas garis kemiskinan. Ya, iya itu. Kada di nyaman situ. bilanji Paling kada di atas garis, kada Iya. di bawah garis tadi. Lalu nang jepin nang ketiga tadi apa? Yang ketiga itu kan pemilikan negara, itu artinya tuh ya ampun negara gitulah itu. Oh. Pemilikan negara itu misalnya apa ya misalnya ada harta ghanimah misalnya kalau dalam jihad itu kan jihad atau peperangan itu kan biasanya ada harta rampasan perang ngarannya kan itu. Oh iya. Nah itu milik negara itu. Negara, iya. Milik negara. Nah karena dibagi terserah negara membaginya gitu. Nah ini kalau jelas kayak gini pemilikan itu jelas dibagi kayak gini mana maka ini bisa aja akan apa istilahnya tuh, meminimalkan angka kemiskinan itu dulu gitu. Oh iya. Kalau bisa malah sejahtera tadi Sejahtera. Wah, itu baik mana? Aturan Islam tuh leh. Baik bang kita. Cuma buat yang miskin tadi kayak apa misalnya sudah terbujulan miskin ya paling kan ada ketentuannya kan, ada langkah-langkahnya gitu. Pertama misalnya apa yang menjadi ahlunya itu ya, keluarganya itu misalnya paman bisi anak misalnya atau paman bisi kuitan Iya. pas kebetulan misalnya miskin gitu lah gitu. Akhirnya itu ngarannya kemiskinan yang menurun nah. Ya menurut. Dari apa kepian Kadang itu bang sidir urutan yang kedelapan karena sugih itu kan 7 turunan. Sini yang kedelapan. misalnya pian sugih misalnya pian mampu maka ini tanggungan pian itu. Nah, Ya. kalau kada sanggup apa keluarga kada kerabatnya gitu. Nah kalau kada sanggup ya itu baru kemudian ada juga dari itu kan transaksi ekonomi Ya. ada transaksi yang non ekonomi. Non ekonomi itu artinya dibari'i gitu lah itu. Ya. Nah disitulah zakat, infak, sedekah itu bermain. Situ, gitu. nah, Orang masuknya miskin lah. lah. Ya, Jadi kalau pian masuk kategori fakir miskin tadi, nah pian berusaha kada kawa jualan bina sunyi banget Ya itu nah, belah habis sudah. dan masih kategori itu ya itu Ya. kelompok tadi itu ya pian berhak mendapatkan Sedekah. melalui transaksi non ekonomi tadi. iya, oke. Bahasa ekonominya tuh. Nah transaksinya apa itu? Apa transaksi non ekonomi itu kan pian dibari'i tapi pian kada perlu membari'i gitu. Tapi Iya. kalau transaksi ekonomi kayak pian berjualan ini nah ulun tukari misalnya nih gulaan pian ulun unjuk duit gulaan ulun ambil kan gitu. Itu ekonomi kan. Iya, iya. Kalau non Ekonomi. ekonomi, Ekonomi tadi ya diunjuki aja pian kada perlu mengunjuki balik gitu loh itu. Nah itu didapat dari mana? Zakat, infak, sedekah. Sedekah. Nah kalau udah jalan semua ini soalnya nyaman itu. Kepemilikannya jelas gitu kan gitu. Ya. Habis itu tanggungannya jelas siapa yang menanggung gitu loh itu. Kalau kata kau juga seberatan miskin juga gitu loh itu.
Ini miskin 7 turunan tadi ya. Kebetulan masih 7 nih gitu. 7. Belum ke 8 gitu. Nah, ada transaksi tadi non ekonomi tadi. Oh iya iya. Pas sedekah itu. Ayo ha, amun keto kisahnya yang perlu kita pikirkan siapa nak mulai garis genda. Aduh, mantap. Nginto nang pokoknya nang diedang masih tanda tanya besar nih. Siapa kira-kira Siapa mulai garis gitu. tadi? Oke, oke dah. Sehingga dibatasi gitu. Ya, sudah.